förum við í grefjurnar við Sandskeið og fylgjumst með heimsbikarkeppninni í torfæruakstri fyrri umferðinni sem framfór í ágústmánuði fyrir hluta ágústmánaðar. Gísli Gunnar Jónsson fekk 1.300 stig út úr fyrstu þraut og var með forustuna og hélt inni og við erum komin hér í fimmtu þraut þar Gísli kominn með 1.100 stig fyrir það Ásgeir Jamil Allansson. Og Ásgeir fær 270 stig hérna, með 950 stig að loknum 5 þrautum. Eftir 4 þrautir var Gísli með 900 stig í fyrsta seti, Haraldur Pétursson, Helgi Sjöpp og Ragnar Skúlason með 780 stig. Og Ingimar Björnsson með 740 stig. Og í þessari fimmtu þraut fékk Ingimár 230 stig, var þá komið 970 stig á móti 1100 stigum hjá Gísla í fyrsta setinu. Ragnar Skúlason var í öðru seti ásamt öðrum keppendum og nokkrum öðrum keppendum fyrir þessa þraut. En hér á lokakaflanum þá missir hann stjórnina og fær ekki nema 240 stig fyrir þrautina 1020 og hapaði við það mér í fjórða sæti. Það var Helgi Sjött, einn þeirra sem var með 780 stig fyrir þessa þraut í öðru sæti. Og Helgi Sjött gerir sig lítið fyrir og fær 300 stig hérna við Mikið fögnuð áhorfenda þá komið 1080 stig og í öðru sæti 20 stigum á eftir Gísla. Það Sigurður Jónsson á lukkutröllinu. Og hann fær 275 stig, komið 745 stig alls. Og Haraldur Pétursson. Haraldur Pétursson var með 780 stig í öðru setinu á samt öðrum tveimur öðrum keppendum fyrir þrautina og Haraldur Pétursson læðir sér hér allaleiðilum á brúnuna og fær 290 stig í þriðja seti þá með 1070 stig, 10 stigum á eftir Helga Sjöld sem var í öðru setinu með 1080 stig. Sigurður Axelsson ekki gengið sem skildi fram til þessa og nú komið 795 stig. Staðan hérna eftir 5. þraut, Gísli Gunnar Jónsson eftir með 1100 stig, Helgi Sjött með 1080, Haraldur Pétursson í þriðja seti með 1070 og Ragnar Skúlason með 1020 stig. Og við förum í 6. þraut og það Ingimár Björnsson. Og með miklum látum þá fer hann hér upp, það bara aðeins 10 stigum í endamarkinu, fær 290 stig, og með 1260 stig. Ragnar Skúlason sem var í fjórðasæti, fær ekki nema 180 stig hérna og það bara niður eitt sæti, með 1200 stig. Þá Einar Gunnlaugsson. Hann kominn með 1190 stig. Er svona innan seilingar frá fyrsta sætinu en þetta í grifjum þar sem honum gengur aldrei vel. Var Helgi Sjött, var í öðru sæti. En hér olían á sjálfskipningunni orðin og heitt og dekkin hætta að taka almennilega á. Hætta að víta bílum áfram og hann fær ekki með 230 stig hérna, kom með 1310 stig. Þá það Haraldur Pétursson. Helgi var í öðru sætinu fyrir þrautina. Haraldur Pétursson fer hins vegar alla leið. Það 300 stig, komið 1370 stig. 60 stig meira heldur en Helgi Sjött sem að rapaði niður í þriðja sætið. Og Gísli Gunnar Jónsson minnur þess að hann tapaði af fyrsta sætinu
nánast á þessum stað fyrir sumar en það var í Íslandsmótinu. Þetta í heimsbikarkeppni. Hann fær þó 300 stig og með 14. stig með 30 stig að forskot á Harald Pétursson og tvær þrautir eftir. Þá það næstsíðasta þrautin. Og Helgi var í vandræðum í þrautin á undan og enn og aftur lendir hann í vandræðum sökum þess sama. Olían orðin og heita á skiptingunni, orðin og þunn og því tekur skiptingin ekki almennilega á og dekkin snúast ekki. Hann fær ekki með 180 stig. Þá hann Haraldur Pétursson. Lúmsk braut og lúmski upphafi, þar var erfitt lið sem að menn þurfti að komast upp fyrir. Haraldur Pétursson gerði það og hann fór alla leið án þess að snerta nokkra merkingu og fékk 300 stig, kom með 1670 stig. Og þá verður Gísli að gera eins. Gísli var hins vegar búin að snerta eitt dekk þarna og búin að tapa 20 stigum. Þannig að það var ljóst að munur á þeim tveimur myndi minnka þau 20 stig, ef ekki meir. Jú, Gísli fer alla leið með 1680 en Haraldur með 1670 stig og við sjáum að það munar aðeins 10 stigum á fyrsta og öðru sæti þarna. Þannig að þetta verður hörkuslagur í síðustu þrautinni sem tímabraut. Gísli, það ennþá forustan, en það tæft núna. Það alveg mjög tæft núna, jú. Og er þessu eindrú dettur? Já, hvað mörg stigum? 10 stigum, þess að. Á milli. Þín og halva. Trúið nú alla. Ég má vera að kíkja þeim. Þannig að það er minn startum síðustu þrautina. Já, það er nú sem að þú varst minn startum. Smá kallið að það er komið glamur henni. Vilaðum er það. Var það? Já. En hún var það bara að halda síðustu þrautina. Hún springur þá bara. Já, hún springur þá bara, sagði Gísli. Hann komst hins var að því að þetta var skiptingin og hann fór að stað í öðrungir, kerði alla tímabrautina í öðrungir og náði næst besta tímanum, fékk 270 stig fyrir það en 30 stig í refsingu, fékk 240 stig út í brautinni og það dugði til þess að sigra í þessari fyrir umferð heimsbikarkeppninnar, hlaut 1980 stig á meðan Haraldur Pétursson fékk 1870 stig og Helgi Sjöll var í þriðja sæti með 1730 stig, Ingimar Björnsson var hann í fjórða sæti með 1570 stig. Þá förum við í seinni umferð heimsbikarkeppninnar í torfæruakstri. Gísli Gunnar Jónsson var með forustuna fyrir þessa keppni sem framfór á þessum sama stað, tveimur vikum fyrr. Það gerðist eins og er í þessari keppni þar sem að fáir höfðu átt von á. En það var það að Ingimár Björnsson fékk fullt úr stiga úr fyrstu þraut. Úr annari þraut, úr þriðju þraut, úr fjórðu þraut og fimmtu þraut. Var komið 1500 stig eftir fimm fyrstu þrautirnar og þetta réði úrslitum í þessari umferð eða því sem næst. Næsti maður var aðeins með 1230 stig að loknum fimm þrautum og það var Gísli Gunnar Jónsson. Ingimár Björnsson og lista vel í þessari keppni, gerði nánast engin mistök. Það var ekki fyrir en komið var í sjöttu þraut þar sem að meiri hluti keppenda, eða réttar að sagt meiri hluti þeirra keppenda sem voru þarna í toppslagnum, fengu 300 stig að Ingimár Björnsson fékk aðeins 240 stig. Kom hins vegar ekki að sök, hann var með 1740 stig eftir 6 þrautir. Á móti 1610 stigum hjá Sigurði Þór Jónssyni á lukkutröllinum. Og í öllum þessum slag að þá var ljóst að Gísli Gunnar Jónsson varð að ná viðunandi árangri í þessari keppni ef hann ætlaði sér heimsbikartitilinn. Haraldur Pétursson átti einnig möguleika og var lengi vel nálægt því að tryggja sér titilinn.
Þó var það þannig að Gísli Gunnar Jónsson var með og stóð með pálmann í höndunum. Þangað til undir lokin. Hér Ingimar Björnsson að gera sín fyrstu mistök í keppninni. Og var kannski ekki alveg sáttur við það. Hér gerast atburður hjá Gísla Gunnar Jónssyni. Hann kom illa niður þarna, fékk högg á bílinn sem að síðar átti eftir að verða dýrkeypt. Hann ók bílnum burtu frá þessari þraut og inn í viðgerðarsvæðið og hans viðgerðamenn og hann sjálfur fundu ekkert athugavert við bílinn og það var aðeins ein þraut eftir. Hér að Sigurður Þór Jónsson og hann fellur hér aftur fyrir sig niður og samkvöld grumpast aðeins þarna Sigurður Axelsson og það munaði litlu að hann færi hér upp á Colgate bílnum sínum og Þormar Pálsson Nú staðan var þá þannig að Gísli Gunnar Jónsson var í þriðja sæti þegar hefur komið sögu og það hefði dugað á honum fjórða sæti hefði einnig dugað á honum ef að Ingimar Björnsson væri með Sigur að Hólmi Pétur Pétursson hér ultu þeir hver mann hann fer hann og Helgi Sjött Helgi Sjött lendi í öðru sæti í fyrri umferðinni en gekk ekki sem best í seinni umferðinni fór þó ekki sömu leið hér og Sigurður Jónsson Ragnar Skúla sem ég gekk ekki vel í þessari keppni Haraldur Pétursson reyndi eins og allir aðrir í þessa þraut og stærstur hluta keppenda fór öfugt hérna niður en þá var komið að Ingimar Björnssyni og hann gerði sér lítið fyrir og fór hér alla leiðina upp á brúnina Stórglæsilega gert og eins og sjáum á þá hann að marka fyrstu sporin í seinni hluta brautarinnar hér með bílnum sínum og hann fór einn alla leið í þessari braut mikinn fagnuð áhorfenda og sinna aðstoðar mannan þá var komið að Einari Gunnlaugssyni og upp á fór hann og sá sína sæng útbreyta hér þá var bara að halda áfram en eins og stundum hefur gerst að þá sest bíllinn þarna á kviðinn og það hefur verið gaman að heyra orðbræði hjá Einari þarna með allri virðingu fyrir honum staðan eftir sjö þrautir Ingimar Björnsson í efsta sæti Sigurður Jónsson í öðru sæti Gísli Gunnar Jónsson í þriðja Haraldur Pétursson í fjórða og miða við þessi úrslit eru Gísli Gunnar Jónsson meistari Helgi Sjött mætti í tímabrautina síðustu brautina og tók þar besta tíman Vissi alltaf fískur og þá var komið að Ingimar Björnssyni hann þurfti bara að keyra þessa braut og klára hana þá var sigur í höfn í þessari keppni og síðan áttu menn vona því að Gísli Gunnar Jónsson kæmi en hann kom ekki sökum þess að skiptingin var fyrir skemmdum þegar bíllinn kom hérna niður hann mætti ekki í síðustu þrautina og þar með fékk hann aðeins nýju stig í slagnum og varð að sjá á eftir heims bikar titlinum og hafnaði í þriðja sæti í heimsbikarnum og því svolítið gaman kannski að fá svona smá blómvönd Haraldur Pétursson lenti í öðru sæti í heimsbikarkeppninni varð að sjá á eftir titlinum en það var engin annar en Ingimar Björnsson sem að stóð uppi sem heimsbikarmeistari árið 1997 og kom honum sjálfsagt jafnmikið á óvart eins og flestum öðrum en hann var hins vegar vel að þessum sigri kominn Þetta var svona loka hnykkurinn á frábærum árangri í þessari keppni fyrstu fimm þrautirnar villulaust og
síðan að fara einn þessa þraut næst síðustu þrautina. Staðfesti það að sigurinn var engin tilviljun að þessu sinni.